Itu makan apa? Iya. Sudah main. Kita makan ini, ini. Daripada keluar kita. Selesai.